Absurd! I want you dead! I've gone through a whole lot of crap up till now. Been patient as a freaking saint. So why haven't I got to cop a single damn thing?散々な目ばっかあってよ。我慢しかしてねえのにまだ人飲みもしてねえんだよ。Я бачив таку срань. Я терпів скільки міг. Так чому тоді я досі не помацав жодної цицьки? Бұл сандырақтың арасында мен барынша шыдамды болдым. Ендеше неліктен мен әлі күнге дейін бірде-бір сезім сезбедім! Nella mia vita me la sono sempre vista brutta. E non ho fatto altro che sopportare. Ma ad oggi non ho dato nemmeno una palpata! J'en ai marre de toujours m'en prendre plein la gueule. En plus, je fais tout pour être arrangeant. J'ai été assez patient. Alors laisse-moi tâter des Immer wenn ich es dir vom Leben in den Arsch gefickt wird. Ohne zu jammern ertrage ich alles. Und trotzdem hatte ich noch kein einziges Mal Ratte in der Hand! Tutta la vita l'hai passato nell'asco. E lo unico che he hecho es aguantar. Pero no he manoseado las setas ni una sola vez. Eu já passei por muita merda nessa vida. E não vai ser a porra de um morcego que vai me impedir de apertar uma dente!